Tersa-feira, loron 21 fulan Jullu tinan ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste dezmantela no asegura sidadaun xineza na'in 21 ba kazu rede jogu online iha aldeia Ailoklaran, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Rezidente Hera, Melciano Gustavo, nota iha semana ikus ne'e, tanba xineza sira ne'ebé hela iha uma laran barak, no sempre iha movimentu sai no tama iha fatin refere. Pois, maun sira preokupa ka lae, ho sira-nia movimentu sira iha bairru? Mas ne'e, hanesan mais ou menus, ami preokupa maibé tanba antes ne'e kan ita seidauk deteta. Ne'ebé ami hanesan haree informasaun hanesan ami hanoin kala ne'e traballadór sira maka hanesan ezemplu iha kompañia balu-balu iha ne'e kan, ami hanoin kala ida-ne'e traballadór sira mak hela iha ne'e. Só ke horibainhira foin daudaun akontese hanesan ne'e mak foin ami deteta sira-ne'e pertense hotu karik. Ami hanesan iha deskonfia hanesan ne'e. Dala ruma sira sai ho kareta? Ka Xina ida sorin ne'e, sira bá hola be sasán, sá hola modo ruma, ou buat sira-ne'e presiza ne'e bá hola ne'ebá. Maun hela iha ne'e kleur ona? Ha'u kleur tiha ona, 12, 11, sempre 12 tahun. Hela iha ne'e. Enkuantu uma-na'in ho inisiál SL haktuir, xineza sira hahú aluga uma ne'e iha loron 3 fulan Jullu tinan ne'e, no kada fulan sira selu ho montante dolar amerikanu 3200. Kontratu ita ne'e, ami husu ba sira ne'e, sira hatán dehan ne'e kontratu ba sira atu halo sira-nia atividade ba buka osan mean, osan mutin, sira-nia kompañia. Ne'ebé ha'u husu ninia lisensa atividade ne'e, to'o agora mós sira fó ba ha'u. Sira mai ne'e ne'e ho sira-nia reprezentante ida ne'e halo kontratu ita. Sira-nia reprezenta ne'e hatene ko'alia Tetun. Ne'ebé ko'alia ita, sira foti fatin ne'e, dehan kontratu ba tinan 5. Sin. Sira hahú tama iha ne'e sá fulan ida? Hahú iha ne'e husi dia 3 de julho. Sin, fulan ida. Ne'e fulan ida sira selu hira? Selu hira kada fulan? 3200. Por mês. Por mês, sin. Kan sira selu tinan hira? Sira selu tiha tinan ida primeiru. Kontratu ba tinan 5. Karik selu ne'e hira ka? Ne'e selu tinan ida primeiru. Ne'e kira-kira osan hira? 38.400 ne'e. Ne'ebé iha kontratu ne'e karik ita aseita, bainhira sira mai aprezenta sira kontratu? Sira aprezenta de'it kontratu, sira atu uza ba office. Office ba sira-nia atividade. Ne'ebé, husi parte ami-nia, ami husu, sira lae, ami kompañia legál ne'ebé mak mai atu buka osan mean. Sira hato'o sira-nia be resposta ne'e hanesan ne'e. Mezmu se iha timoroan balu ne'ebé mak lori sidadaun sira-ne'e mai ka lae? Ka se xineza mak lori mai, lori kontratu ita? La iha timoroan ida mak lori mai. Sira-nia ema xineza duni, hela iha ne'e kleur, ha'u husu nia, nia mós hatene ko'alia Tetun. Ema ida lori mai. Hatene ko'alia Tetun, nia hela iha ne'e tinan 10 resin. Ema lori. Reportajen Cesário de Souza, Televizaun Timor Post.